Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin, acara ingkang terakhir inggih punika mauidhatul hasanah beserta doa ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Salim Imron, pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Hikam Putat Tanggulangin. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Salim Imron wekdal kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadrati ulama inal kiram, para bini sepuh saha para asatidz ingkang dalem mulyakaken, bapak-bapak saha sederek-sederek, para undangan sekalian ingkang dalem hormati, Bapak Haji Ahmad Nur Hidayat, sarjana agama sekeluarga selaku sohibil hajah yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kita aturaken dhateng ngersanipun Allah. Dalu niki kita waget ngerawuhi undanganipun Mbak Haji Ahmad Nur Hidayat ing dalem kawontenan sehat walafiat. Saperlu nderek ngraosaken bingahipun keluarga menika sekaligus paring doa restu terlaksananya akdun nikah putra pertamaipun Ananda Serda Habibi Abdillah Royani ingkang kala dinten Kamis kepengker sampun ngelaksanakan akad nikahipun kali estrinipun Dikna Kautsar Zafira Rifardi, sarjana pendidikan, putrinipun Pak Ardi Wicahyo saking Pasuruan. Hadirin, ketika kita menghadiri acara pernikahan kados dalu niki, ada hal yang perlu kita ingat. Kita sedang dihadapkan kepada satu di antara sekian banyak tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah. Nikah ngoten kuwasaning pangeran. Hadirin, menawi kula dawuhaken kalih ingkang lintu, ada 4 hal yang terkait dengan kehidupan manusia ini merupakan kuasa Tuhan. Manusia hanya sekedar ngelampai kersaning Gusti Allah. Sering wonten masyarakat kita pireng ungkapan hidup, mati, rizki dan jodoh itu di tangan Tuhan. Pernyataan niki kelihatannya sepele. Hadirin, cuma niki dikaitakan kali ajaran agama Islam dengan pernyataan iman kita kepada Allah. Iman datang Gusti Allah mboten sekedar hanya percados Gusti Allah pangeran kita, tapi membawa konsekuensi bahwa hidup seseorang, mati seseorang, rizki seseorang, jodoh seseorang, Allah yang menentukan. Saking pentingnya ngantos Gusti Allah dawuh wonten Al-Qur'an mboten cekap sepindah, diulang-ulang. Padahal kalau Allah berfirman satu kali saja di Al-Qur'an, kita umat Islam akan menyambutnya dengan satu kalimat, Shadaqallahul Azim. Maha benar Allah. Tapi mengapa diulang-ulang? Jadi jenengan menawi maos Quran, menawi panjenengan ngikuti semaan Al-Quran, berapa kali kita jumpai ayat Huwallazi yuhyi wa yumit alladzi khalaqal mauta wal hayat tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Niki diulang-ulang di banyak surat. Bahwa Allah lah yang menghidupkan seseorang, Allah mematikan seseorang.
Kalau Allah sudah menentukan hidup kepada seseorang, siapapun tidak ada yang bisa membunuh, mematikan dengan segala cara. Makanya tiang kebukuyan mboten enten sing wedi mati nih. Yo, masih enten virus karo corona tak corona niku. Corona mlebu budang ayo mboten enten sing wedi mati. Karena yakin bahwa hidup mati orang itu Allah yang menentukan. Sebaliknya kalau Allah sudah menentukan mati, siapapun tidak ada yang bisa menghidupkan. Pertanyaannya hadirin, nopo hubungannya urip kali mati niki kali pembinaan keluarga Ananda Habibi? Nopo kula sebat Ananda hadirin? Habibi putrane Pak Nur Hidayat niki mulai tahun 2002 mondok wonten Kedung Cangkring Rohidatus Sholihin. 2 tahun kemudian teng Jember 5 tahun tahfidzil Quran, lalu ditutup enten Dek Putat Mambaul Hikam mulai tahun 2010 sampai 2016 lulus enten Dek mriko. Mantun medal dugi Putat dadak diterima Dek Sorodadu para niku pangkati Serda niku. Sakniki pun enten Dek Kadis Bintalat niku, Kepala Dinas Pembinaan Rohani Angkatan Darat niku. Sawangane hafal Quran tapi Sorodadu para. Berbahagialah Pak Nur bahwa putra sampean pun dados kiai enten Dek Sorodadu mriku. Mboten enten Dek desa tapi membina tentara-tentara enten Dek Mabes Angkatan Darat mriku. Hadirin mila kula panggil Ananda keranten nate mondok enten Dek Putat. Ketika para rawuh akad nikah kemarin yang melaksanakan hanya 2 orang. Habibi kali Dikda niku. Kok gak ono yae Dikdoyo. Ono kok Dikda ya. Dikda Kausar. Napa celukane? Kausar apa Safira? Dikna nggih Dikna. Niku Dikda kok. Nggih. Nggih Dikda niku. Niki Dikna tirose. Warawuh ketika kemarin hari Kamis menikah, Habibi Ansar Dikna hanya 2 orang yang melaksanakan ijab kabul. Jadi di belakang 2 pengantin ini ada banyak keluarga. Rebu kemarin Habibi niku namun gak ada bapak kali ibu. Setelah Kamis akad nikah sudah tambah lagi papa kali mama enten Dek Pasuruan. Enten Dek Kebukuyang rebu wingi Habibi namun gak ada paman, Pak D, Bude, Bule. Bareng mantun nikah enten Dek Pasuruan napa malih niku di teng Jakarta pisan empun tambah tante kali Kesamping ada ponaan misanan 1 tahun yang akan datang insyaallah nek ningali potongane Habibi niki dreman niki para. Lahir anak-anak. 2 orang bertemu tapi membawa anggota besar, keluarga besar, 2 keluarga menjadi 1. Kalau Allah memberi hak hidup kepada sebuah keluarga, tasik butuh hadirin, bapak kali ibu tasik enten, kakek kali nenek mbah tasik enten, anak itu mantokake. Lahir putu, bayi tasik kesang 4 generasi. Ada kalanya sebuah keluarga diberi kesempatan 5 generasi. Nginggile mbah niku napa? Boyot, mbah, bapak, anak, putu. Kalau Allah masih memberikan kesempatan hidup 6 generasi, dukure boyot, cangga, cangga. Enten adik kebuku yang cangga. Canggai tasik enten, buyute tasik enten, bayi tasik enten, tiang sepuh tasik enten, anak tasik enten, putu. Kalau Allah masih memberi kesempatan hidup 1 generasi lahir, dukure cangga napa? Ayo wareng, mantun wareng, udak-udak ugel dan seterusnya. Bahasa Indonesia mboten gak ada istilah. Ini loh hak hidup. Kalau berbahagialah kalau ada keluarga 5 generasi masih utuh para. Tapi nanti pada saatnya keluarga, anggota keluarga yang tercinta akan dipanggil, dikembalikan kepada sang pemilik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'uh, wafat. Nah, kematian di tengah keluarga itu pasti terjadi.
Niki monggo kita sadari bahwa menurut akal manusia kita Gusti Allah nek mejahi anggota keluarga niku mestine urut gilir kacang sesuai dengan usia. Sing kewut-kewut diruminaken mbah-mbah, sing STW setengah tua dipendhet, maning wonten sing nem-nem anake, sing unyil-unyil putune, urut ngoten nurut akal. Survei membuktikan banyak mbah kakek nenek masih segar bugar butuh dipendhet rumiyin. Enten apa mboten? Orang tua masih segar bugar, anak diwafataken rumiyin. Suami istri tasih dereng mantun, bulan madu manten anyar, dadak hadirin tasih oleh 3 dina dipendhet kali Gusti Allah. Ini loh kekuasaan Allah. Keluarga lama, keluarga baru pasti akan merasakan hidup dan mati ini terus terjadi. Maka kita harus siap. Makanya niki ajaran pun lami pun jadi pokok pegangan. Pulau wau sampai ngengetakan tiang kebukuyan nek adik mati ngono gak wedi blas. Mal arep-arep. Mugi-mugi husnul khotimah. Lalu hadirin ada hal yang perlu kita ingat. Napa hikmah kita diengeng kita hidup mati. Gesang niki biar stabil. Bahwa selalu kita diingatkan oleh ajaran hidup mesti mati, mati mesti hidup niki para rawuh agar stabil. Sementara di luar majelis kita niki nuwun sewu mboten perlu nduding sinten tiyange. Enten tiyang niku sing senenge cintai dengan hidup ini berlebih-lebihan. Kenemenen oleh seneng karo urip sampai lali mati. Enten apa mboten? Ayo semeneng kali urip wis sampai lali mati. Kali tiang kebuku yang diwadani tiang ngeten iki ancene kedunya motone moto duwien. Kebuku yang enten moto duwi. Mboten enten. Cuma nek ngiming-iming dhuwit ya meripati ya kiyep-kiyep nek mawon. Nah, materialistis hadirin. Selali mati mbok. Oh kaya urip niki mek digawe uber-uber dhuwit tok ae. Rino wengi niku sing diuber-uber dhuwit tok. Sampai tangga mati niku lho mboten sempat nyelawat. Lho kinten-kinten meneh-meneh nek mati budal dhewe ya kinten-kinten yang ngeten iki. Nah, niki satu sisi. Sebaliknya hadirin, enten tiyang sing bosen kali urip kepungine niku mati ya. Tapi gak iso-iso mati. Kula biasa titeni tiyang ngeten iki biasa sing kepepet niku. Utang gak iso nyaur, kreditan macet, mari pilkada entek wake tapi gak dadi. Wakiri sutris katene bunuh diri gak wani. Lha ngeten iki. Hadirin Pak Yai di kalangan Nahdiyin niki anjane pinter ngeramu. Walimatul urus niku mestine seneng-seneng. Manten niku seneng-seneng ngono Habib. Lho mantuk aja disungkan-sungkan. Lho, tapi napa kok adik tahlilan nggih Pak Nur? Sampai niku anak diseneng-seneng adakno dilingno mati. Buktine tahlilan. Ayo, ini ki saking pintere Pak Yai ngengetaken jamaah, urip berumah tangga nanti pasti akan menemui kematian. Dan kematian itu didahului dengan kehidupan. Satu niku. Sing nomor kali Habib niki pangkate pun serdam pun enten nek mabes mriku. Betapapun jasanya orang tua ndak boleh dilupakan. Sinten sing mengantarkan anak-anak menjadi rumah tangga, menjadi pangkat, menjadi bahagia? Orang tua. Makanya Pak Yai walimahan disisipi tahlilan. Anak-anak ini biar tahu bahwa hidup ini dulu ada orang tua, ada kakek nenek, ada buyut. Dikirimi itu. Ayo nyaca enten anak lali kali wong tuane. Enten mantu lali kali mara tuane. Lho pada kacang lali kulite dengan apa niku settingan waliman mestine seneng-seneng diajak tahlilan cek eling mati cek eling wong tua. Jasa orang tua tidak bisa dilupakan, paling tidak doanya orang tua terus tidak akan putus-putus untuk anaknya. Kewajiban Pak Nur niki kemis kalau wingi berakhir selaku orang tua menikahkan anak.
sudah. Tapi namanya orang tua hadirin boten saged melepaskan begitu saja. Walaupun sakniki pun enten dek ke Mabes Angkatan Darat di Jakarta, tetap ditungakake. Maka timbal bali anak putu niki jangan sampai melupakan jasa orang tua, paling tidak mendoakan Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sing nomor 3 rizki, hidup mati rizki. Hadirin kula ibarataken bina rumah tangga kados Habibi kali Dikna niki ibarat mobil sing parkir nika. Mobil niku baru bisa jalan kalau ada bahan bakar. Enten bensine. Enten mobil mboten saged jalan mboten enten bensine niku kan bersifat darurat, emergency. Enten sing dorong, enten sing narik. Tapi mau tidak mau secara normal mobil harus ada bensin. Nah, rumah tangga niki ibarat mobil bensin niku kresek-kresek. Tiang kebuku yang sebarang kresek-kresek apa ora? Ayo mobil mboten rumah tangga mboten enten kresek-kresek saged jalan. Loh, hadirin, ekonomi kebutuhan hidup keluarga itu bensin bahan bakar rumah tangga. Makanya kula wadani biasanya manten anyar niku nek M5 mau 5 niku biasa wajar. Napa mau 5? Mantu, mangan, manggon, melok, mara tuwa. Mantu, mangan, manggon, melok, mara tuwa. Niku wajar. Sing ngomong tau ngelakoni kok. Nah sing mboten wajar niku nek enten M sak lusin. Mantu, mangan, manggon, melok, mara tuwa, mantune males, mara tuwane murang-muring. Diurang-uring mara tuwa, mantune minggat gawa montore mara tuwa. Lho nek Serda di Pasuruan M sak lusin mbok jatuh angkatan darat. Napa maknane? Dalam tahap-tahap permulaan keluarga baru niki ibarate kebutuhan hidup ekonomi keluarga dibantu oleh orang tua, disupli oleh mertua, satu hal yang wajar. Ibarat bayi melampat tasik terantangan. Nanti pada saatnya Habibi harus cari bensin sendiri. Ketika cari bensin sendiri inilah Allah ingatkan, innallaha yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Dan ayat lintu, innallaha yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Gusti Allah lah yang melapangkan rizki kepada orang yang dikehendaki dan menyempitkan rizki dari orang yang dikehendaki. Sing jenenge rizki niku Allah sing nentokake. Laba, rugi, badi, turun, lunas, kreditan gak lunas, munggah pangkat, mudhun pangkat, naik jabatan, pensiun, Allah yang nentukan. Ayo nyacak kula tanglet tiyang kebukuyan yakin apa mboten nek rezeki niku Gusti Allah sing nentokake. Yakin? Kula wae mlebet mriki enten baliho pilkada pilihan lurah. Nggih. Niku tasih enten niku. Sing nyacak kula tanglet. Benjing-benjing nek empun mendekati hari H pilihan lurah. Enten calon-calon lurah niku kepingin menang tolek dukun. Ayo, enten apa mboten? Lho kathah. Lho tirase rezeki niku urusan Gusti Allah. Lah kok tolek dukun? Ayo, napa dukun gak iso sugih? No, ngalah-ngalah itu yang ngono. Lho iman kita kepada Allah kadang-kadang digoda, diuji kali kresek-kresek. Kepingin laris dagangan melayu nang Gunung Kawi. Ini lho, kepingin menang pilkada tadi wo tolek dukun. Malah kasih booming rame-rame nih akik niku lho iso ngekei rezeki. Kula disukani jamaah haji hadirin Pak Ustadz, ini ya kenangan dari saya juga Kalimantan. Akik kecubung kasihan Pak Ustadz ini. Kalau sampean pakai dibalik, mbok dikai salaman karo rondo, nempel terusan. Masya Allah, akik iso ngene rek lho niku lho. Contoh. Mari kita ingat bahwa Allah lah yang memberikan rizki, lapang,
sempit, badi, rugi, naik jabatan, turun, pensiun. Gusti Allah sing nentokaken. Maka ketika kita diberi rizki naik turun, Allah memberlakukan ayat watil kal ayyamu nudawiluha bainan nas. Hari-hari itu akan kami putar dalam kehidupan manusia. Kata Allah. Rodone urip niki nek diputer ser, pentil tidak selamanya ada di atas. Yo, pentil tidak selamanya ada di bawah. Siapapun orangnya pasti merasakan naik, turun, senang, susah, laba, rugi, windu monggot, widu gak ngukup. Ayo, mbok tambak-tambak singen niku hadirin emas hitam tahun 2000 ke bawah. Pendek kata Sidoarjo termasuk ke buku yang tambak yang ngoten bareng kenging jebret sakniki. Terus terang mawon, itulah hidup. Maka masalahnya bagaimana menyikapi hidup ini ketika pentil sedang diputar oleh Allah. Ajaran agama Islam selama ini kita terami janging Pak Yai, nek pentil ning dhuwur pandai-pandailah bersyukur, jangan sombong. Menawa pentil ditarik ke bawah jebret, sabar tabalah menghadapi kenyataan. Ojo putus harapan, putus asa. Sementara di luar kebuku yang menang sombong kalah ngamuk. Ayo enten apa mboten? Jagone menang mencak-mencak gak karu-karuan. Jagone kalah ngamuk sembarang kali dirusak. Mboten kaya kebuku ya. Jagone menang langsung digiring nang masjid musala sujud syukur. Ngono kebuku ya. Mbela. Bener. Loh, jagone kalah, sabar ning sedodok durung dikersano karo pangeran. Nah dari sinilah mengapa Kanjeng Nabi ndongaaken penganten niku dungane kalih. Ayo, dungane kemanten saking Kanjeng Nabi, barakallahu laka wa baraka alaika. Muga-muga Gusti Allah paring barokah maring penganten laka dan alaika. Laka itu mengandung nilai manfaatan laka. Artinya mudah-mudahan Allah memberikan berkah kepada keluarga baru ketika menghadapi kesenangan hidup, kebahagiaan, pentil ning dhuwur. Wa baraka alaika, mudah-mudahan Allah memberikan barokah juga ketika alaika suasana hidup sedang susah, menderita, cobaan, sakit dan sebagainya. Secara isyarat dungane Kanjeng Nabi datang menganten ini memberi peringatan kepada keluarga baru, hidup berumah tangga itu jangan dibayangkan enak terus, bahagia terus, senang terus. Dua situasi ini mesti akan terjadi. Senang, susah, rukun, geget dan seterusnya. Untuk menyikapinya, nggih syukur kali sabar. Sementara ada orang diberi oleh Allah pentil ning dhuwur barokah, syukur saged. Stabil. Ibadah masih, seserawungan silaturahmi sasih niku bareng dicoba kali Gusti Allah pentil turun ke bawah jebret mboten kuat sabare barokah dicabut oleh Allah. Rumah tangga berantakan karena jatuh ekonomi. Bapak nih arek-arek selama ini nyambut gawe lancar bareng don sutris. Mak nek arek-arek selami niki cow shopping ke sana kemari duit mboten kekurangan bareng suami jatuh miskin jebret ke gondol wewe gombel. Anak-anak biasanya manja-manja orang tuanya jatuh miskin lari ke Mirasantika teler barokah dicabut. Sementara itu sangat sulit ketika pentil ditarik ke bawah ada keluarga yang masih diberi barokah oleh Allah. Sabar, tabah, tawakal, ibadah tasik, seserawungan tasik, yasinan tahlilan tasik diikuti, sabar. Tapi bareng pentil ditarik ke atas pelan-pelan plek, sudah keluarga ini lupa diri. Biyen gak tapi nyekel duit sapa masjid, saiki kakean duit paling sapa. Ayo, biyen nek digonceng sepeda kiriat-kiriat disopo kali tangga. Assalamualaikum. Jawab lengkap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Grapi ya.
Bareng saiki numpak sedan kocone rada peteng titik. Assalamualaikum. Salam. Mbek mencep titik salam. Enten aku buku yang ngono niku. Lho Allah, gak moyoi lho. Niku lho hidup. Makanya Habibi, Anda nanti masa depan insyaallah masih cerah. Takfidil Quran pun lulus, baktina wonten ampun sakniki pun enten di kesatuan Serda, masih muda, mungkin pangkatnya terus naik. Kita doakan mudah-mudahan prestasinya, karirnya naik terus. Tapi jangan lupa syukurilah apa yang sudah diraih. Nanti pada saatnya mau tidak mau pentil pelan-pelan turun ke bawah. Barokah alaika, mudah-mudahan Allah tetap memberi berkah sehingga sabar tabah menghadapi kenyataan. Loh enten malih hadirin, syukur gak iso, sabar gak iso, buak biuk. Dikai nikmat sumbunge amit-amit. Dicoba jebret muar murang muring tok ae. Niki nek kebuguyang mboten enten. Kebuguyang terkenal lo ahli syukur, ahli sabar. Nah, mudah-mudahan keberkahan ini tetap diparingakan Allah datang kita sedaya. Terakhir jodoh, hidup, mati, rizki dan jodoh. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Surat Ar-Rum 21 niki sering kita pirang. Di antara tanda kebesaran Allah, diciptakanlah manusia ini berjodoh-jodoh. Di khutbah nikah, kalimat terakhir enten kalimat la yajtami usnani wala yaftariqani illa biqada'in wa qadar. Dua orang tidak bisa bertemu atau berpisah kecuali atas takdir dan qada saking Gusti Allah. Kalau Allah sudah menentukan jodoh laki perempuan jadi suami istri, sinten mawon mboten enten sing saged misahaken ngalah-ngalah. Sudah banyak bukti. Anak sama anak pun cintai sekonyong kotor. Wong tua mboten setuju, calon mertua nolak. Tapi Allah menentukan jodoh, nempel kayak perangko. Sebantu soal ini kalau Allah belum menentukan jodoh, umpu boram pini terop empun boram. Benjeng kajeng ini kan wurung saged. Kula pun ngalami niki, santri kula Mbak Hikam nggih ngoten tasih enten abah singen pun ngundang abah, ngundang kula niki padha santrine. Dalu-dalu benjing kajeng nikah niki lho, ndugi, Pak Ustaz, benjing wurung. Coba kebeguyang, empun ngeten ndak wurung. Kembali kepada cara kamu, durung jodone. Ya apa maneh? Ngoten kebeguyang. Kate mantu ubarampene wis siap ada ana wurung niki terjadi Suramadu ngalor celurit bicara atau ditempes nekah niku. Nah alhamdulillah Pak Nur Hadi rasane berbahagia, Pak Nur Hidayat Ananda Habibi prestasinya sudah memenuhi harapan orang tua, sekarang dapat jodoh pada podo santri pondoke Dikna, Kausar, Zafira, Rifati iniki lulusan pondok pesantren Raudhatul Muta'allimat saking Gedung Cangkring Gusput, dan nembe mawon lulus saking nggih STAIM SPD Sarjana Pendidikan niki. Ya unu sidak niki pindah. Nah pun memenuhi syarat kesempurnaan anak, kita nembung ndongaaken mugi-mugi pengantin kekalih tansah dibimbing taufik lan hidayah oleh Allah, menjadi keluarga sakinah, jadi suami istri yang soleh dan solihah, paringi rizki ingkang barokah, anak turun min jumlati solihin wa solihat, sedaya dalam lindungan Allah, selamat fid dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. Hadirin kita sedaya ingkang hadir diundang Pak Ahmad Nur Hidayat nggih gadah keluarga boten dalem, monggo sareng-sareng nyuwun dhateng ngersane Allah. Keluarga kita sedaya mugi tetep dibimbing taufik hidayah kali Allah. Paringi rezeki ingkang halalan thayyiban mubarakah. Anak-anak cucu kita min jumlati sholihin was sholihat, keluarga tetap sakinah, lingkungan hidup juga semakin tambah baik. Negara kita nggih aman tentrem, hidup kita ansal ridane Allah, benjang wancine dikapundhut, husnul khotimah, selamat sedaya keluarga kita fid dunya wal akhirah.
ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdas syakirin, hamdan na'imin, wa hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ya Allah taqabbal wa ausil wa balligh thawaba ma qara'na ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi azwaji wa dzurriyyati wa ahli baiti wa ashabil kiram wa li arwahil anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wal ulama was salihin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa usulina wa furu'ina min jati abina wa ummina wa li arwahi ahlina wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa taqabbal hasanatihim wamhu anhu sayyiatihim. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum khufratan min khufarin niran. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma nawwir qulubana bil Qur'an wa zayyin akhlaqana bil Qur'an wa najjina minan nari bil Qur'an wa adkhilna fil jannati bil Qur'an. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lil arusain Habibi Abdillah Royani bin Naji Ahmad Nur Hidayat wa dikna Kautsar Zafira Rifardi binti Ardi Wicahyono fi umrihima wa barik fi arzakihima wa barik fi auladihima wajma' bainahuma fi khairin wa afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana sahil umurana wa khassil maqasidana wa ballighna ilaika ya Allah. Rabbana jama'na jam'an marhuma. Rabbana inna nas'aluka ni'mata war rahmata wa husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin ingkang minulya lebih kirang tur kasaripun rembak dalem nyuwun agungipun pangapunten, matur nuwun. Aku qouli hadza astaghfirullahal adzim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.